Dyma ni wedi croesi'r afon unwaith eto. Dyn ni wrth ochr yr hewl sy'n rhedeg allan o'r gât gogledd orllewinol allan o'r gaer. Ac mae'r hewl fodern wedi cael ei adeiladu ar ben yr hewl o'n adeg ni. Dych chi'n cofio be wedon ni yn byti rhewlydd yn dod allan o'r gaer? Dyma'r lle gorau ar gyfer mynwentydd, ac mi roedd na ddoi fan hyn. Mi roedd mynwent corfflosgiad yn St Cadoc's tu ôl i fi. A mae yna nifer o feddi ar hyd yr hewl fan hyn. Yn rhufen, wnaethon ni ddechrau trwy gladdu cyrff. Wedyn, wnaethon ni newid i gorfflosgi. Ond rhywfaint o amser yn ddiweddarach, wnaethon ni newid eto i gladdu cyrff. Ac roedd yna fynwent hefyd ar gampws y brifysgol tu ôl i fi. Wnaethon nhw ffindo beddi o dan yr adeiladau ac hefyd o dan y cae rygbi. A nawr, ewn ni i gopa'r bryn, i fringaer o oes yr haearn, Lodge Hill, bringaer y Selwried, y bobl achosodd trwbl mawr i ni pam gyrraeddon ni.